Oh oh oh, lo kruten se eis awer ultra. Ja, dat ass déck fuck. Mir kinnten en ënnerierdesche Gang heihinner bauen, dann dann wësse si net dass dat esou ass. Mengt ech maachen dat schon einfach elo. Ja, ass net esou domm. Ja wat maan si? Dat ass egal wat wat si maan. Ah, bass och hei. Also, ups. Ma da ginn ech nach e bësse méi déif. Shit, pass op, wann si mech elo eng Kéier treffen, da sinn ech am Fong och am Aarsch. Mir sinn nach ëmmer net déif genuch, mengen ech. Oh, Nee, mir fuck. sinn net déif genuch. Oh, shit. Si hunn, fuck, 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 fuck. Si hunn eis elo déck kritt am Sënn vun, dass mir eis, dass mir net esou kënne weiderman. Ok, wann ech mech net ieren hunn ech d'Cave Spider Mauer elo hei zou. Ech mengen ech ginn einfach nach eng Kéier raus, dann despawnt alles. Ok, mir si mer zwar krass gearscht hei. Geet esou. Sammel einfach emol vläit nach e bësse Stee wann s de wëlls an da kënne mer do nach méi zouman. Luxilux leeft eriwwer, ech hu kee Bou. Hues du Bou? Ja, ech hunn e Bou. Dann ass en ënnerwee fir op déi aner Säit. Mee ech hunn näischt méi fir z'iessen an ech hunn nach en halleft Häerz. Ah, ech hunn nach 4 Brout. Ah, weess wat, bréng mech eng Kéier einfach erëm bei, oder Nee, waart, huel nee, d'Brout, ech brauch et net. Ech si lo grad gestuerwen. Nee, ech maan mol eng Kéier alles hei eran an dann. Ah, huet scho erleedegt. Egal, schlo mech eng Kéier. Oh shit, ech hu Feeler gemaach. So, also mir misste gläich gewonnen hunn. Ech waarden nëmmen op iech, ginn eng Kéier hei fort, bis dass alles despawned ass. Eng Kanoun ass elo och net méi dowäert fir hir fir hir Leaderen, oder? Hm, jo, kanns de maachen, wann s de e bësse sacke wëlls. Oh fuck. Sick witzeg, hie schéisst elo nach emol weider op mech. Hues du en Eemer mat Waasser? Een, ja. Ja warte mol, mir musse jo just, solle mer net Melounen maachen? Äh jo, fuck ech hunn keng Meloune méi. Hunn ech dir net, ech hunn dir dach déi Samen do ginn. Jo, mee si jo bei der TNT-Zeen gefreckt. Fuck! Ja, stëmmt. Hues du nach Fuck. Steng? Hues du nach Steng? Steng hunn ech nach puer, jo. Mein oder? Oh do si hu mengen ech een dohannen beim bei beim Lava Labyrinth. Ja ech hunn nach Weizen. Mee dat ass einfach vill ze geféierlech fir elo. Oder ass et hannen bei der. Also maach elo nach eng Kanoun dohinner, dat ass déck witzeg, well mär hu jo déi Dénge schonn. Oh, ech loossen hien einfach emol maachen, ok? Mhm. Weess ee vun iech wéi mat der Auerzäit ausgesäit am Spill? Wéi? Ah, et ass grad Dag, mee et reent. Ah, ok. Mir brauche Waasser, ech hu keen Eemer. Ah fuck, ech hat der en, ah nee, dat ass och elo frackt, den. Bon, ech kann, ech hunn e Eisen. Nee nee nee, net den Eemer, mee den de Waassereemer. Hues de nach Steng? Jo. Ah, kanns du da weiderman an vläit och lénks d'Mauer, wann s du Safe, wëlls. jo. Nice. Ech war schnell fäerdeg, ech hunn zwar geduet dass et esou wär sou bis 11 Auer am gaang. Tja, ass wann een hei mat deem spillt dee geübt huet, hä? Ech hunn och geübt. Oh scheiss Spider, hei gëtt et der net. Ech hunn net geübt. Do ass e Bug um Nee ech hunn och net geübt, keng Angscht. Also. Hues du mech elo hei ëmbréngs? Soll ech, soll ech kommen? Nee, nee. Ech hunn en e Waassereemer. Tjö. Hm, jetzt hab ich noch genug Blick fir hei erof. Sëllef brauchs sees de. Oh na, ass mir net goen. Ech kann hei meng Schutzmauer ofraumen, vue dass déi jo net hei sinn fir ze stressen. Net esou wéi dir gëschter. Ah jo, ech brauch jo elo nach Melounen. Oh, war ech dohinner, dofir dohinner gaang. Nee, et si keng Melounen. Ah, ech huelen einfach déi, deen Déngen hei. Still. Ass krass wéi den Ufank dat Ganzt awer kann entscheeden. Ja. Ah, dann ech natierlech hei ech wousst dass eng domm Iddi dat ze probéieren déi Fal auszeléisen. Schäiss Silberfisch. Stierfs de? Nee nee, ech hunn nach meng fancy Diamant Rüstung also. Wollt ech hei nach schéin zum Ofschloss déi Fal Oh fuck. ausléisen, mee bon. Bau dat net op. Dat ass eis lescht Chance. Awer Holz oder Kuel nach zoufälleg? Holz nach een. Ah do ass Kuel, nice. Hm, ech mengen ech brauch awer nach är Hëllef, mir feelt et u Gléck fir nees erop ze kommen. Ähm. Oh fuck. Wat? Äh, ass egal wéi eng Bléck. Jo ne? Ja, iergendeppes. Moment, ech kucken hei mol. Ah, geet wahrscheinlech net duer. Oh, ech kommen. Weess de wou s de muss hikommen? Äh, beim Ufank iergendwou. Ja, do bei der. d'Buerg, op der Säit geet e Gank erof. Géi mol bis bei d'Buerg, dann erklären ech der. Ausser, vue dass déi grad net hei sinn, kann ech och nach elo eppes aneres probéieren. Ah, ech si lo schon do am Fong. Ah, okay. Also bass de bei der Buerg? Jo. Dann, also wann s de virdru stees op der lénker Säit, eben esou an d'Richtung vum Ufank. Ja. Do misst een sech gesinn, dass ech esou e Wee do erof gemaach hunn. Ech weess net méi, ob ech en zou gemaach hat mat engem Drëtt oder esou. Misst erkennen, dass do esou e Wee ass iergendzwousch, hoffen ech. Äh, wat? So, hei ass mol dat. Ech muss just kucken, wou den Agang ass. Ech kucke mol wéi wäit ech hei kommen. Also dës mol hei ass eng dirt Mauer gebaut. Zwee Bléck héich. Ah ech gesi mol däin Numm hei. Ah ech dech och, oder wat? Ah ech hunn nach TNT fällt mer grad, ok nee cool dat ass gutt, ech hunn TNT sinn uewen. Wéi gesat, bei hinnen dohannen aussen sech eenzeg Oh, ech amuséiere grad de Luxelux. Hien baut sech einfach mol eng Base uewen um Bierg fir mech ofzeschéissen. Ech droen da mol déi gréng Woll zréck an dann droe mer nach déi aner zréck an dann hu mer gewonnen. Da bëssen einfacher. Sou, eng ass plazéiert. Sinn nach keng bis elo plazéiert. Ech hoffen zwar mol fir si, dass se wéinst déi gréng kruten. Wéi witzeg, du hoffs fir si, fir dass se net einfach. Also et wär e bësse blamabel, wa mer 3, 0 gewannen. Gëtt grad Nuecht? Oh ja, et gëtt grad Nuet. Ass jo nach geféierlech fir alle deen Transport ze man. Si sinn nach ëmmer alleguerten hei. Ja, wat ass geschitt? Boah, ech ginn hei sou déck relax am Haus d'Leeder erop, elo steet e Creeper nieft mer. Am Nein. Haus? Also. Ja, am Haus. Fuck. Fuck. Si hätte sech erëm mat. Nee, nee, nee. Huet eigentlech mëttlerweil eng schéi Kanoun gebaut fir hir Leederen. Ah. Äh, das. War iwwerflësseg bewusst. Spaß. En plus äh, hu mer nach ëmmer keen Infinite Spring. Mécht de Luxilux duerwen am Bierg? Hien, keen Ahnung, hien huet sech do eng Base gebaut fir mech ofzeschéissen. Also. Déck witzeg u sech. Well hien ass elo grad do erofgefall. Also den Zert. Mir sinn einfach doran nëmme fir hien. Wëll der si nach weider bëssen nerven an da solle mer gewannen. Meng Nerve sinn nach e bëssen. Ech droen d'Woll mol zréck. Ech muss mir jo net soen, dass mer scho gewonnen hunn. Réischt wa si et, réischt wa si et mierken. An da kënne mer, jo, wann s de iergendwéi un eng Méiglechkeet hues, fir Waasser sichen ze goen, dann. Dann baue mer nach Melounen. Wou hues de Eemeren? Oder wou ass Eisen? Oder kann Ech een hunn hei einfach en. den Eemer man? Ah, ech kann, mir kënnen nach zwee Eemer. Hues de d'Woll schonn zeréckgedroen? Nee, nee, wollt ech grad man. Ma da mar dat emol fir. Ma nee, mee dat ass um Wee d'Waasser. Dofir. Ech man, ech komme mat der an da sees du mer wou. Ok, da bass du mäi Bodyguard. Am Fong misst, misst ech elo d'Diamantrüstung unhunn, mee Mä bon. ech hunn hei de geféierlechen Transport mat der Woll, hä? Da waart och gefällegst op mech. Schlechte Bodyguard bass de, ganz schlechte Bodyguard. Ah, versperrs mer hei nach meng wertvoll Vue. Okay, da ginn ech hei. Däischter. Wär déck witzeg wa mer géifen hir Base do an probéieren an d'Luucht Oh, ze. Sir ass bei der Leeder. Oh ma da schéiss op hien. Einfach nëmme fir hien Scheiße ze dinn. Kuck, hei hues de Waasser. Ja. Komm mol nach mat da. Ech mengen awer och dat war elo den Test. D'Waasser da méi wichteg ass oder ech. Sou, elo kënnt hei de grousse Moment. Tschu. Nee, Nice. net wou s du de Mister Two, de Sir Mister Two-Faces ofschéisst. Méi schnell han, dann Oh, schéissen op wat dech. ass denn dat? Oh, et huet eng Sou, wat? TNT-Kanoun uewen an de Bierg gebaut. Déck Elo witzeg. voll plazéiert, sou Jonathan, mee dat war sou einfach dat do. Wéi se si Sou ze verbrennen, oder? plazéieren. Ja. Bam, mir gewonnen. Mee mir, mir sacken se elo nach. Sou, da gi mer vill Kanoune bauen. Gi mer Redstone. Warte mol, ech mengen Deen net, stees nee, nach ech am ginn. Buerg sichen. Skelett. Déck Fuck. witzeg. Egal, mir hu gewonnen. Nee, nee, mir hunn net, mir, mir hunn zwar gewonnen, awer mir sinn nach Offiziell hu keng. mer nach net gewonnen. Wéi laang hu mer elo gebraucht? Ah, sou annerhallef Stonn, eng Stonn, véierel. Mol net, mengen ech. Ech meng sou, ja, eng Stonn 10 oder sou. Wou schéisst se hin? Oh fuck, e Creeper. Se schéisst eis e Bierg, freckt. Déck witzeg. Ech gi Dat ass déck mol witzeg. dorop. Wat maachen se? Ech weess et net Wat esou hu si genau. dovun? Ja, eng Meloun ass gewuer. Fuck, op der falscher Säit. Egal. Oh fuck, ech mengen si treffen hei grad an eisem Bierg. Fuck, si scho rem dout. An wéi gesäit et aus? Mir hu gewonnen, mee mir hunn et hinnen nach net gesot. Moment, ech Mir soen hinnen och elo näischt, ok? Nee, nee, ech kommen, kann ech eng Kéier erakommen? Ja, kloer. Mär probéiere si elo bëssen ze sacke mat TNT. Ah, hues du nach, kanns du nach Glowstone matbréngen, Pit? Wann schlift. Glowstone, firwat brauchs de Glowstone? Ma dat ass, oder? Keng Ahnung. Soll ech dech creative setzen? Majo, wann s de wëlls. Mee fir d'Kanoun, ne? Du brauchs kee Glowstone. Dach, dofir brauchs de Glowstone. Nee, du bass scho wéi de Luxilux, dee wollt och ëmmer Glowstone. Nee, mee Glowstone, Glowstone hëlt jo keen. Ech hat propper déi 3 Wolle scho gesat. Glowstone hëlt jo keen Raster-Signal duerch, dofir hunn ech geduet. An du kanns och mat Cobblestone einfach bauen. Cobblestone hëlt awer e Redstone-Signal duerch. Dat Cobblestone ass ass awer ewéi. schäisegal. Bréng ech dir nach Glowstone mat? Oh nee, net scho rëm. Putain, äert holzen Déngens ass voll mat Creeperen. Sou, ech hunn hei keng Ahnung wéivill Stacks TNT, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8 Stacks TNT, geet dat duer? Na, dee Ka sinn. Da si mer och grad eng. Si maachen déi ganz Zäit dat. Mee si hunn déi ganz Zäit just dat gemaach. Si wollten eis al Base zerstéieren. Ok, also garen. Si hu geplënnert. Ah, nice, hei ass dat. Ah, obwuel, jo, et ass awer. Da maa grad äre Wee freckt he. Ooh nee geil. Fuck, keng Pickaxe méi. Wou sidd dir? Ähm. Déi drëtt Folg krut der och easy oder wéi? Mhm. Also no keng Ahnung wéivill Versich hunn ech gebraucht, 4 oder sou. Mengen 3 just. Du bass zweemol gestuerwen an ech mengen déi drëtt. Ech mengen dräimol gestuerwen. Ech weess net méi. Ëmmer op der selwechter Plaz gestuerwen. Ah, dat hëlleft schonn, wann ee bëssen trainéiert. Also ouni mech wär dat hei zwar net gaangen. Wat war dat do? Oh mäi Gott! Oh mäi Gott, wéi se sech grad opgefaang huet. Am Fong huet e gefuddelt, mee bon, net schlëmm. Wat? Den Third ass grad aus senger Lane erausgesprong an dunn an der Leeder huet en sech erëm opgefaang. Jo, dat huet virdrun och scho gemaach. Jo, mee dat ass am Fong gefuddelt, oder? Egal, et ass jo eriwwer. Wann et eriwwer ass, dann ass et jo egal. So, ma et ass riskant, dann däerf een net. Wou soll ech mäin TNT a Redstone ofliwweren? An der Base, ne? War mol den, ech mengen de. Ooh, déi schéissen. Hei ass ënnerwee fir erop bei eis Kanäl. Ah, hues du och Knäppecher vläit? Hunn ech och derbäi. Zerschéisst es nach. Dat ass déck witzeg. Sou, wou geet elo hei baussen erlaanscht? Nee, hei bannen. Wou? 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 Waart, ech kommen. Ah, do, okay. Wou bass du? Gëtt Redstone TNT gebraucht? Komm mol heihinner. Wou ass hei? Ah, do An d'Base. Sou déi sou schéin hei gemaach. Soll ech dir nokommen oder? Ja. Hm, ginn déi zweet wollt et nee. Zweet sichen. Hues du richteg, oder? Ech weess net ob hei hannen och ee muss sinn. Keine Ahnung, maache mer emol ee Won dohin. Soss, 1, 2, 3, Leeder. Ee Moment. Missen hei net méi déck sinn. Ech weess net, maache mer e Leeder dohin. Sick witzeg dat hei. Ok, kanns du de Redstone an sou plazéieren dann? Mhm. Schéisse grad är Creepere futti. So ass jo richteg, gell? Menge jo. Hues de d'Knäppecher nach? Jop, sinn am Gaang. Misst fréistens eng Kéier erofgoen, oder? Jupp. Awer nach opmaachen, oder? Ja, ja. Mëss d'op, oder man ech op? Nee, dat do geet duer. Fuck. Léiwer ze vill, wéi dass dee ganze Bataclan hei explodéiert. Ooh, si schéissen op eis. Feier fräi! Fuck, ech weess net wéi et wierklech ass, gell? Déi einfach op d'Leeder nach e Stéck. Oh oh. Op d'Leger, d'Leeder. Oh oh. Dir sidd grad genau vis-à-vis mat äre Cannons. An kanns eng Kéier fortgoen. Ah, huet en ze laang gewaart. Komm zeréck. Geet et, geet et? Ooh, yes. Treffen Ah, mee eng dir, richteg Plaz hei. dir musst, dir musst méi héich. Ech mengen hien trefft iech elo. Dës Kéier voll TNT. Ah, Déi souz Mais déi do. de krus hien awer, ja. Oh fuck, si si schéissen awer och elo. Ah, ich kriss nach TNT. Ja. Sinn alles weg. Sinn alles weg. Uh, den awer ze wäit. Sou, wat soll ech elo nach maachen? Wéi nach eng Kanoun bauen. Fir d'éischt emol e bëssen. Oh, si man hei all Stéck bei eis, déi kleng Drecksäck. Uh, uh, nice! Se huet alles freck gemaach. Propper déi do. Hunn nach ëmmer keng do gebaut, wou ech hei scho vrun zwou Stonnen eng vun Fuck, enger dat ass Stonn keng, virbereet hat. dat ass kee Redstone a keng Leeder méi hei. Leeft wéi en Waasser of. Also Redstone ass nach an enger Chest. Ok, an eng Leeder kann een, mä ech mengen mir kënnen Oder och kanns och Half Half Slabs. Slab huelen. Hat och schon nach Leederen. Moment, Redstone, hei. mech déi ganz Zäit u déi Plaz zeréck, wat sou sënnlos ass. Warte mol, ech weess net, wou ass den TNT genau? Ah nee, warte mol, ech mengen dat ass e. Komm Leiner, was los? Dat kee Redstone. Komm Leiner, komm Leiner, komm Leiner. Wann hie lo mat TNT schéisst oder sou, also komm Leiner, entschëllegt. Jo. Dass du weess. Wëlls de just nach eng Kéier hei. Komm zeréck, komm zeréck, komm zeréck. Oh, sorry. An nach eng Kéier. Dréck, drécks däi Knäppchen do, Schiff. Oh fuck. Komm zeréck, komm zeréck, komm zeréck. Dat war. Muss e bësse méi héich schéissen. Wéi geet ee iwwerhaapt bei iech hei eran? Aha. Ah, dat zerschéisst. Ass dat witzeg. Ah, ech hu lo geduet, wow, do spréngt e raus. Wou kréien ech hei Waasser hier? Bei eis an der Base. De Seth, da wuddelt scho rëm. Geet se mam Waasser erof bis bei d'Leederen. Éierlech? Dir kënnt am Fong opbeschéissen. Uh, lo verschwënnt awer d'Waasser, lo fält se. Uh, an se ass fort. Oh, ech si raus. Feeler, Feeler gemaach. Fuck. Oh, Sir, du stees du perfekt. Bleif do stoen. Gutt, schéi Leederen. Pit, mëss du, mëss du grad. Vill, oder? Nee, et feele keng. Pit, mëss du grad eng Kanoun? Mhm. Mann, ech, ech sinn hei, Moment, Moment. Ech schéissen, du hues Nee, net net, hei Mann. ze sinn. Net dass nach selwer dech an d'Luucht sprengs. Komm einer. Ech mengen hie well Do express besteet stierwen. näischt, du kanns net. Stierft ze ënnerreelen. Ups. Déi vu virdrun déi war ee méi laang. Ma du, du kanns verschidde Gréisste bauen. Mir maachen ee méi laang. Komm mir maachen nach méi Nee, laang. nee, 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 looss, ass schonn ze staark. Dat ass schonn ze staark. Ze huet en Enchantment Bow. Dréck net ze séier, well déi maachen soss explodéiert den TNT ze fréi. Ze wëll e mech schloen. Hoppala, do wëll een op mech schéissen. Mann, kënns de eng Kéier? Hei war jo eindeuteg méi schnell wéi déi lescht Kéier. Ah mee dat ass ja wann een et scho weess. Ass déck witzeg, ech hu grad op hie geschoss. Se ass nach ze staark, e bësse méi déif geschoss ze Nee kréien. nee nee, dat war perfekt. Ja nee, mee ech wëll d'Leederfrecken haen. Oh normal Arena. Oh, pass op. Fuck. Ah, ich Komm, komm, komm komm mal mal rein. nerven. Tschu. Nee, jetzt hat iwwerlieft déi Sau. Soll mir wierklech net soen, dass mer scho gewonnen hunn? Nee, nee, dat ass grad esou spaasseg. Och, do wëll een op mech schéissen. Crispy. Wat hues du vun der wanns d'Kanoun méi laang mëss? Ma ech mengen ech lo kanns de se méi schwaach man normalerweis. Well den ech mengen well et méi wäit fort. Geet. Oh mäi Gott, du mëss grad alles vun dir freckt. Oh fuck. Wéi sinn déi engen Holzbléck do bei hinnen hikomm bei de Leederen? Ma de Sir huet dat gemaach. Ah, dat heescht, hien ass hei schonn direkt esou erofgesprongen? Lass kucken, ech weisen der wat e gemaach huet. Ja, hei erof an dann do. Okay, dat, okay, dat ass gefuddelt. An dann huet en sech hei opgefaang. Ah, okay. Ah, ech hu keng Feiler méi, schued. Ech mengen, da musse mer hei emol dat Déngens do sprengen. Dat do, dat gefält mir just net. Hues du genau gekuckt, wou d'Woll ass mat de Koordinaten? Nee, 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 also wou d'Woll ass, dat ass kee grousst Geheimnis, dat weess een, dass. Jo, mee dass de einfach riit erof gaang bass, oder wéi? Nee, nee, ech hunn keng eng Kéier F3 gedréckt. Ok, ech gi mol e bësse méi déif fir Leeder do nach futti ze man. Da ech schon all Partie verluer mam Laurent. Nein. Schéine Video ginn, hä? Sou depriméiert. Ass jo alles dreck bei eis, ech brauch Holz, hu mer nach Holz hei? Ech brauch Steen. Steen kann ech der en halwe Stack ginn. Ma dann wann ech glift. Ech maachen. Soll een wierklech net soen. War net, nee, dat ass grad déck spaasseg. Ech man, ech wëll nach hir Leederen do futti man. Si di mir déck leed. Hei ech sinn den Dirt Man, ech bréngen Dirt. Stell der mol vir si hätte mol net déi éischt Woll krut. Soll ech kucke goen? Ech gi mol kucken. Also se hunn se net do stoen, mee vläicht hunn se Ma ja, mee ech kucken, da muss jo egal wéi iergend eng Fënster futti sinn. Ja stëmmt, dat ass ganz gutt gesot. Sou, op jidde Fall en Tuerm mat TNT erop op d'Basis gebaut. Ok. Ech ka jo am Fong dann alles freck man. Näischt. Nee, fir elo just ze kucken op. Hat der dann direkt e gudde Start wieder da gespillt? Ja, zimmlech, zimmlech gudde Start. Meng Taktik war exakt opgaangen. Den hat Ech gi mol erop kucken, wa ech kommen hei net méi raus. Ja, wat? Waart mol, waart mol, waart mol. Ja. Kënns awer mat enger Holzpickaxe. Ja, ech hu keen, keen Holz fonnt. Sou ënnert der Buerg am Sënne. Ah, muss nach e Stéckche lafen. Oh fuck. Si kommen hei mat Diamantrüstung. Gëllenen Apel, wéi gäil. Wie kënnt mat Diamantrüstung? Schissi. Tja, sangen ech och. Nee. Eng ass vill méi schéin. Ass net komplett awer. Ass dat do déi éischt Woll? Ah dach. Kruten se se? Déi gréng Woll hunn se mol. Ok. Ass dat déi éischt? Ja. Oh ech stierwe lo scho rëm. Ka sinn dass d'Teil an d'Box geet. Et ass an d'Box gaang. Nee, et ass net an d'Box gaang, mengen ech. Ech mengen du stungs einfach nëmmen ze do. Nee, ech stoung do wou s du stoungs. Maja. Has de eng Rüstung un? Nee, ech hat just en halleft Häerz. Ups, dat ass wierklech an d'Box gaang. Ass déck witzeg. Ah, ech sti lo hei engem Enderman, ech kucken em riit an d'A. Yes! Dat ass net gaang. Ups. Ok, ech sinn dout gläich. Hei si just Spannespawner, what the fuck? Wou kommen dann d'Bléisen hier? Oder ass just ee Blaze do? Oh, du ass nass vun uewe komm, ups. Soll ech et soen? Ah, dat deet sou gutt, ech kucken dem Enderman grad riit an d'A. Dach, komm mer léisen se. Komm mer léisen se. Kann ech hinnen net soen, wann schlitt? Ja, maach. Moment, nach net. Nee, ech, ech soen. Nee, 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 wann, wann ech. Mä ech ginn nach, nee, looss nach, ech ginn nach kucken, ob hir, ob se d'drëtt Woll kruten. Ok. Esou ze soen, dat ass déck. Nee, si just déi gréng. Wéi? Ass awer e Skelett hei. Mir hunn an den Chat. Awer net scho säit 20 Minutten. Dach. Dach. War net méi laang. Wou mär ugefaang hu Kanounen ze molen. Jo super, wisou huet der dat net gesot? Egal, mir wollten nach e bëssen sacken. Boah. Dir huet eng scho Creative wann ech gelift. Ah, ee Moment. Hutt dir da schon déi 3 Wolle fonnt? Ja, dat däerfen nëmmen déi, déi déi 3 Wollen hunn. Nee. Mir hunn 3 Wéi vill Wollen. hutt, wéi vill hutt der der denn? Oh, ech hunn är 3 Leadere Stéck. getraff. Ech hunn är Leadere prett gemaach. Oh komm, ech hunn är Base geil getraff he. Ja, do si mer geplënnert an Ja, mir waren eng Dame plënneren, dunn hues de eis ofgeschoss. Haha. Tschu. Oh yes. Wann nach ee Creative wëll, seet e Bescheed. Déi, dat heescht dir hutt schon, oder och déi Lavawoll? Jo. Da géi mol Déi kucke verdammt fir bei laang. bei d'Victory Monument, do stinn déi 3 Wollen. War, war ech do net um Server? Dach. Also ech konnt déi Mee schéin mir hunn déi scho Minutter ganz am awer Ufank kritt, gell? iwwens do. En plus ech war nach sou 5 Minuten AFK. Also. Pit huet déi scho geholl, do war der nach am Ufank am gaangen beim Waasser hei fir fir eis ofzeschéissen. Mech an eenzegen dee richteg duerchgespillt huet. Huelen zwee mol seng Paus. Ech fannen d'Equippe waren net fair. Ja, wann ech den Gréng. eenzege sinn deen sech virbereet huet. Jo Ah, mee Pit, wanns ech dann hunn déi och. gréng Woll. Hm? Déi war do 100 pro, wien huet Das déi ass elo alles do. fortgeholl? Putain, ech weess net wien déi elo fortgeholl Also et huet. stinn nach gréng Wollen op der ganzer Map. Mir hunn och 3 Wollen, zwar 3 mol gréng, mee mir hunn 3 Wollen. Ja, dat heescht mir hu gewonnen. Dat ass déi eenzeg wou ech direkt krut, do hat ech mol gekuckt wéi ech déi am beschten huelen. Boah, et war schéi gespillt Jongen. Ja, der och. Zimmlech nerveg. Boah. An ech creative. Ja. Ech och van Shift dono. Eent nom anere, wéi bei der Apelfra. Mee ech fannen d'Equippe waren un sech zwar zimmlech ok. Wéi elo? Nee mee ech soe just. Ausser dass är de Pit hat. De Pit därf ni méi matspillen. Wa mer den eng Kéier spillen, da mengen ech maache mer dat awer mat enger anerer Map. Ja, Ech dat fannen déi wär. heite cool. Ja, mee weess de, elo kennt jidderee se schonn. Ja mee dorëms geet jo, dass et normalerweis jiddereen d'Map soll kennen. Okay. Blitzbolt. Den Oh. och elo nach opgeholl oder huet der do scho laang opgehal? Ech huelen nach ëmmer op. Ech hunn guer net opgeholl. Ech hunn och net opgeholl. Boom, keng Woll méi do. Ne, keng Woll méi do. Huet dann bei Iech elo een opgeholl oder Crispy oder? Crispy, Jo, jo. ech huelen nach ëmmer op. Wanns de eppes wëlls soen zum Schluss, Pit? Nee, Nope. nee. Maja, dat war et dann fir Race for Wool. Dem Pit seng Equipe huet leider verluer. Si hunn nämlech keng Woll, si hunn einfach guer näischt méi. An mir haten nach, mir hunn nach 3 Woll iergendwou leien. Dat heescht, mir hu mat enger grénger Woll gewonn. Mee bon. Kréien ech déi futti gemaach? Dat gëtt alles erausgeschnidden. Mir däerfen se souwisou net op Youtube setzen. Wisou? Mat eise Beleidegungen déi do dra sinn. Ass net kannerfrëndlech, ne? Nee awer guer net. Ja, ech man en. Ech wollt schon no den éischt éischt 10 Minutte schon ophalen mat spillen, well ech scho kee Bock méi hat. Éierlech? Jo, ma jo, ech gouf einfach vun iwwerall, vun all Déier, vun all Mënsch ofgeschoss. Gleef mer, mir war dat och, mir geet, war dat och ëmmer esou gaang. Dofir hunn, fannt ech deen hei, dat heite Spill déck scheiss. Ech haassen et. Ech hunn dës och guer net mengs. Pit, mol nach eng. Dir eraus! Mir eraus och. Awer net méi haut. Der kennt net Oh genuch nein. kréien, oder? Am Géigesaz zu dir kënne mir dat Spill. Ech extra no wéi vill Zäit geholl. Spille mer keng méi. Dach d'Spill ass béis, mee. Du bass scheiss. Et muss einfach d'Map kennen. Jo, dat, keng Ahnung, dat ka gutt sinn, mee et ass awer. Ja, et muss d'Map kennen, dat ass wierklech. Ah, elo ginn ech Ja, mee raus wa hei, mer nach gell. eng maachen, dann spillt kee méi d'Map, well soss ass ultra onfair. Ah. Ja, Problem ass dann, ass et zimlech schäiss, wann ee guer net weess, wou een hi muss. Dat hate mer Ja. déi éischt Déi Kéier. éischt Kéier, do war et einfach. Da, da, do geet guer näischt. Also nächst Kéier ass den Pit mat mär. Also am beschten ass wa jiddereen d'Map genau kennt. Ja. Oder einfach wësst wou d'Këschte stinn an net schonn gezockt hunn. Ja, Problem ass do Problem ass, dann dauert et dauert extrem éiweg laang. do bass de 6 Stonnen am Gaang. Ja, wann all Mënsch d'Map kennt, ech mengen dat ass am beschten. Ja. Also mir haten déi éischt Kéier gespillt ouni dass mer d'Map kannt hunn an et ass guer näischt ginn. Wéi léist een elo TNT aus? Ah, dat Mam ass schon. Briquet oder mat enger Redstone-Fackel. Op, op, op. Wéi geil. Dat Waasser fléisst déck epesch erof. Naja, ech stoppen elo mol mäi Video, wann nach iergendeen eppes soe wëll. Elo nach 5 Sekonnen. De Gewënner Pit soe huet am beschte Merci. gespillt, den Tim huet am beschte gespillt. Ouni den Tim wär déi Ekipp hei guer net eens ginn. Ech war den Topert aus der Ekipp, well ech einfach dat gemaach hu wat déi aner gesot hunn. Ech hunn eng Idee wéi wat mer als nächstes maachen. Mir maache sou.